Ansou kiset I men patohwan kesapahl ei tungoal sakaradahn wahu oh patohwan kalipwe me met iei ellingen Pohnpei V6AH. Oh e pahn patohwan ritidihsangehr wehi pokon en Pohnpei sang dolen Ierinet nan wehin Pohnpei, nan kandeke kapatapat en Micronesia. V6AH wia sapwellimen Pohnpei me patohwan epwel kaweid en Pohnpei State Government oh Pohnpei Public Broadcasting Corporation me kin kadar eh tungoal keir nan AM kilohertz 1449 me kehlailki waht nen, nan FM megahertz 88.3 me kehlailki waht 800, nan V6AH Facebook live feed, nan V6AH YouTube live feed, oh nan FSMTC cable TV channel 22. Once again, you have been listening to the Voice of Pohnpei, V6AH, which is now closing its transmission from Dolen Ierinet, Pohnpei, in the Federated States of Micronesia. V6AH is owned by the state of Pohnpei and operated by Pohnpei State Government and Pohnpei Public Broadcasting Corporation on an assigned AM frequency of 1449 kilohertz with an output power of 10,000 watts, FM frequency of 88.3 megahertz with an output power of 800 watts, on V6AH Facebook and YouTube live feed, and on FSMTC cable TV channel 22. We are Pohnpei. We are strong and we are proud. We honor and defend the tradition of our forefathers, and we adapt and excel in all world and new fields and technologies. We honor the sacred legacy of this island with our thoughts, words, and actions. Let our lives be a testament to the majesty of our island, for we are the product of its majesty. Kitail mehn Pohnpei, kitail kesempwalki wahu ni eh pahrekier sapwekei ka oh wia poahsoanepen sapwellimatail ieias. Kitail kesempwalki sapwellimatail tiahk oh wiewia kadaudoudou kan me kin kasalehda ihs kitail ni atail wia mehn Pohnpei oh ni eh kin kaweidada sapwellimatail ieias. Kitail kesempwalki, lirohrohki, doulki, oh kin padapadok poadopen nin limatail ei sarawi. Kitail sapwellimaniki roson oh kupwurmwahu, oh kitail kin sapwellimaniki kairoir me kin peipeian oh ididawehn ieweken mwehi. Sapwellimatail mahsen, madau, oh ieias me wia poahsoanepen lingan en pei sarawi wet, oh iei kitail me wia wahn lingan wet. It has been a pleasure serving you today. Thank you. Kalahngan en kupwur koaros oh kaselehlie maing ko. If Ia Maing Samat Koht. Kanenleng. Kanenepwel. Pweikerdi. Sukosuk. Kohdi. Sakama! Iang oh kaselehlie maing ko, and greetings everyone. Met iei Ellingen Pohnpei V6AH, ansou kiset langadahngehr wehi pokon sang kelenier net Pohnpei, nan kandeke kapatapat en Micronesia. V6AH wia sapwellimen Pohnpei me patoh pahn epwel kaweid en Pohnpei State Government oh Pohnpei Public Broadcasting Corporation me kin kadar eh tungoal kair nan AM kilohertz 1449, me kehlail ko wat nen, nan FM megahertz 88.3, me kehlail ko wat 800, nan V6AH Facebook oh YouTube live feed, oh nan FSMTC Cable TV Channel 22. This is the Voice of Pohnpei, V6AH, now resuming its transmission from Delanier Net, Pohnpei, in the Federated States of Micronesia. V6AH is owned by the state of Pohnpei and operated by Pohnpei State Government and Pohnpei Public Broadcasting Corporation on an assigned AM frequency of 1449 kilohertz with an output power of 10,000 watts, FM frequency of 88.3 megahertz with an output power of 800 watts, in V6AH Facebook and YouTube live feeds, and in FSMTC Cable TV Channel 22. Iei wenihmw en kaselehlie. Mwohn ei pahn patohiong nan ei tungoal pwukoa wenihmw en kapwung rahnwet, ei tungoal paki mwohmw pahn kupwuren en idawehn Koht, pwe kupwure soulap me sansal iei sounpwong mwahu kitail pil kalapie marain en menseng kapwung rahnwet. Kei kwenihmw pohn erekiso pohn Pohnpei ieu, ei tungoal sakaradahn wahu pahn kupwuren Isonahnken ko, wauneki sapwellimomwi kan, nanleng nan keniei kan. Ei tungoal wahu tohrohr ong sounpatail Kepina keieu en wehin Pohnpei, Kepina keriau, Speaker, oh iangahki pwihn en kosonned kan nan mwomwohd en Legislature 11, sounkopwung lapalap, lapalap akan koaros nan palien mwomwohdiso, lapalap akan koaros nan palien tiahk oh government, oh ei tungoal wahu ong tohn wehin Pohnpei unsek, sangete wehin Pohnpei, oh lih kin kahlahl en wehin Pohnpei. Sapwellimomwi ei tungoal sounpar wehin ansou kiset iei wehin Selina Irensel Point, se pahn patohwan leh pahn kupwuromwail kan me patohwan pahkihda sapwellimomwi program akan en menseng en rahnwet. Me pahn patohwan peipeiwei sang pahn patohwan wiliandi Board, Management en Local V6AH koaros, patohwan pousa tungoal rahn mwahu. Patohwan koahiek program koaros sang nan broadcast en rahnwet. Niare, sounpwong en August 16, pahr en Kauno 2026, e pahn peipeiwei sang nan mehn kapehse kan en FM 86.3, nan live feed YouTube oh Facebook, cable TV channel 22, website v6ah.com, nan irair nawa 24. Iang ei tungoal lepin sapwellime. Kitail ketin ketla oh ketin tapihada sounpatail program en rahnwet ki ehu loulou de kapakap pwehn kak en kahluwahwei sounpatail doadoahk kan en rahnwet. Menseng kaselehlie maing Samat Koht Lapalap. Menseng en rahnwet kiht tohndeke Pohnpei wet, tungoal en ki kaping mwuledek pwehki sapwellimomwi kalahngan me pil sansalohng kiht menseng en rahnwet. Ni duwen aht pwoson oh kamehlele me sapwellimomwi mahsen mahsanih me sapwellimomwi limpoak kin kapw menseng koaros. Menseng en rahnwet kiht tohndeke wet ahngodo limpoak kapw en menseng en rahnwet oh popohl nan marain en rahnwet. Kalahngankihong komwi soahng koaros. Koht manaman, I men weliandi kiht oh peki komwi en ketin kamwerehdiong kiht manaman en Ngenomwi Sarawi pohn aht mour. Mehlel pohn moangomoange kan koaros, irail kan me moangomoange government, mehlel national government, president, vice president, state government, governor, lieutenant governor, lelohng local government, I sohte manokehla irail kan me apwahpwalih pelien tiahk oh moangomoangen mwomwohdiso kan koaros, ahpw mehlel pahpa oh nohno kan koaros, Maing Sahm. I peki Maing Samat Koht Ngenomwi Sarawi en kaweid kiht nan marain en rahnwet, pwe koasoandi kan, pilipil kan en poahsoanda pohn me mehlelo, pwung oh pwung pahrek en idan Maing Samat Koht koasoandi kan koaros. Samat Koht Lapalap, pwukoahn papah sapwellimomwi aramas me pil pahn wiewiawi nan marain en rahnwet, mehlel nan wasahn kaiahn kan, nan wasahn pesines kan, tengetengen weren nansapw pohn ial akan, tengetengen weren nansed, irail kan me pil pahn doadoahk nansed, irail kan me pahn doadoahk nan mwetuwel pohn nahna kan, wasa sohte lipilipil, pwukoa koaros me se pahn papahkihong komwi rahnwet. Sahm, I peki Maing Sahm komwi en silehsang kiht doadoahk en imwintihtio, silehsang kiht kahpwal akan, pwe ni duwen aht kasamwohdo rahnwet ni popohl, a sen pil kamwurkihla nan marain en rahnwet ki popohl. I sohte manokehla peneinei kan me sensuwed, peneinei kan me pingiping. I taman mehlel Maing Samat Koht Lapalap irail kan me luhmwuhmw nan tehnpas akan, nan imwowini, irail me likeilapalahr akan, irail kan me tungoalenki anahn tohrohr, seri kan me sohte apwal mwahu. Peki Maing Koht, ni duwen aht pwoson oh kamehlele, me limomwi sohte mwotomwot en sair irail oh apwaliala arail anahn kan koaros, Maing Sahm. Komw ketin kupwure irail pwe ni duwen kiht aht kasamwohdo marain wet ni popohl, a popohl wet en nehnehiong kiht koaros, pwe kiht koaros en kak ahneki ehu ni aht pil pahn kamwurala marain en rahnwet. Koht manaman, ma mie soahng ehu me anahnepe me I sohte sair, a komwi Koht emen, Maing Sahm, me diren mahk oh limpoak, I peki pein Ihr en ketin apwaliala. Kalahngan en komwi Maing Sahm, ih met me I weliandi kiht tohndeke wet kapwurewohng komwi aht kaping oh aht kasapahl kalahngan. Pweida oh lingan en mehkoaros komwi kelehpw me sansalki, Maing Sahm, ni manaman en mwaren sapwellimomwi Iehros aht Kaun, Sounkomour Sises Krais. Amen. Sises komourla. Kitail en idawehn Sises, pwe ih me kamourpatail. En mweidohng omw mour unsek, pwe en kak en waiuiong ih omw limpoak rahn koaros. Ahi peren laud me inenen mwuledek mehlel. Ih me kak kihsang irail katoutou. Met I solahr pahn wehwe pahn rotorot en dihp. Kalahngan en Koht pwehki ah limpoak ong kitail. Ahi peren laud me inenen mwuledek mehlel. Ih me kak kihsang irail katoutou. Met I solahr pahn wehwe pahn rotorot en dihp. Kalahngan en Koht pwehki ah limpoak ong kitail. Kitail en idawehn Sises, pwe ih me kamourpatail. En mweidohng omw mour unsek, pwe en kak en waiuiong ih omw limpoak rahn koaros. Kitail en idawehn Sises, pwe ih me kamourpatail. En mweidohng omw mour unsek, pwe en kak en waiuiong ih omw limpoak rahn koaros. Iang ih omw limpoak rahn koaros. Kitail en wiahla sampah en Kauno, pwoson ni kaluwakan. Marain en Sounkomour, Pohnpei, iang kan koaros. Kitail en wiahla sampah en Kauno, pwoson ni kaluwakan. Marain en Sounkomour, Pohnpei, iang kan koaros. Kitail en kokohki lohri at nanmwarki me koahiong sampah, komour unsek. Sises, rosen Koht, pwainda komwi oh ngehi, omw mour poatopoat soutuk. Ni ah kohdohng sampah, pein ih me mahsanih, Ngehn Sarawi pahn kanaiehng. Ni omw pahn lella pwal, ahpw pahn kohla uhk omw pwoson. Ni ah kohdohng sampah, pein ih me mahsanih, Ngehn Sarawi pahn kanaiehng. Ni omw pahn lella pwal, ahpw pahn kohla uhk omw pwoson. Kitail en kokohki lohri at nanmwarki me koahiong sampah, komour unsek. Sises, rosen Koht, pwainda komwi oh ngehi, omw mour poatopoat soutuk. Kalkihn ih mehkoaros, Koht eri sohpeisang ih, pwe rahn en Kauno korondo. Ah pahn koahiong Sapwel me laud me mihmi rehmw kompoakepahi. Kitail en mweidohng edei mourieng Kauno pwe ih me pahn sewese ieu. E pahn kaluwa ieu keieu, kosinsile ieu. Ken rong mahsen kan oh peikiong ih, pwe ken kak wia sounpar mwahu men. Kauno kupwurki komwi en pai, e pahn kapaida komwi en kak iang lel palio kompoakepahi. Kitail en mweidohng edei mourieng Kauno pwe ih me pahn sewese ieu. E pahn kaluwa ieu keieu, kosinsile ieu, komw ansou mwahu. Ken mweidohng omw mour unsek pwe ken kak mwahu kompoakepahi. Kitail en mweidohng edei mourieng Kauno pwe ih me pahn sewese ieu. E pahn kaluwa ieu keieu, kosinsile ieu, komw ansou mwahu. Ken mweidohng omw mour unsek pwe ken kak mwahu kompoakepahi. Kitail en mweidohng edei mourieng Kauno pwe ih me pahn sewese ieu. E pahn kaluwa ieu keieu, kosinsile ieu. E pahn kaluwa ieu keieu, kosinsile ieu. Iei me pwulopwul, I kin rong koasoi, koasoi pahn sapwellimen. Ia uwen ei mie lel wasao, komw sewese ei ngehi kan. Koasoi pahn sapwellimen, I lehn tohnleng kin kohko, kitail en iang kohko. Kak mwamwahpen atail pwoud, kak mwamwahpen atail kau, pwe ih me Kaun en kau. Koasoi pahn sapwellimen, I lehn tohnleng kin kohko, kitail en iang kohko. Kak mwamwahpen atail pwoud, kak mwamwahpen atail kau, pwe ih me Kaun en kau. Rong kaperen ong kitail koaros, Sises mahkin kitailla. I pahn kol kapinga Sises Krais, pwe en wia ei Sounkomour. Koasoi pahn sapwellimen, I lehn tohnleng kin kohko, kitail en iang kohko. Kak mwamwahpen atail kau, kak mwamwahpen atail kau, pwe ih me Kaun en kau. Koasoi pahn sapwellimen, I lehn tohnleng kin kohko, kitail en iang kohko. Kak mwamwahpen atail pwoud, kak mwamwahpen atail kau, pwe ih me Kaun en kau. Pwe ih me Kaun en kau. Pahn. koaros, maing, kumwail ketin komwkomweisang radio en Pohnpei, koul en kaping sarawi en Pohnpei kan, ni menseng mwahu en rahnwet. Kitail pahn pweiek kommoalsang nan program en kamweit kan, kitail ketilahng nan program koasoandi kan, oh mwahngih de karonge audepen program en wihk et nan legislature me pahn kin sansalohng kumwail kan ni kuloak 7 ni menseng kan. Sang ni aht men rahn kauno. Iang oh kaselehlie Pohnpei uh. Met iei program ehu me kin kaunopada sang ni ohpis en Speaker en pwihn en kou kosonned keisek ehu en wehi pokoned Pohnpei, pwehn kairehki wehi iren pweidahn doadoahk kan me epwelpe wiawiher oh ire kesempwal teikan me sohpai legislature. Eri mwohn ei pahn patohwan doula, I tungoalenki sakar misik wahu pahn kupwuren mwoalen wahu lelehn Pohnpei, pwiliki wahu Likend ko, Nahnalek ko, oh Nahnkeniei kan. Ei tungoal wahu doke kepinahn wehin Pohnpei, Speaker, oh towe kan en legislature keisek ehu, keriaun kepina, sounkopwung lapalap en wehin Pohnpei, oh iengomwi sounkopwung kan, oh pil pwelik wahu ong dakehn pwukoa keidi oh pilipilda kan en tiahk, mwomwohdiso oh government en wehi pokonen Pohnpei. Ei tungoal rahnmwahu en kaping paiamwahu ong tohn Pohnpei unsek, sang palimese, palikapi, oh ni wahu pwiliki kumwail ako me keiru likin kahlahl. Ni kuloak 10 minit 22 en August 4, pahr 2026, pwihn en kou kosonned keisek ehu patohwan tialahngehr nan sapwellimarail wia lamalam ke-29, rahn ke-19, nan Peilapalap, Kolonia. Sapwellimatail Speaker Yamaguchi patohwan pekida loulou sang Vice Speaker de wahnpoaron Senator Hudson Abraham. Roll call wiawiher oh pwehki Chief Clerk e patohwan quorum, a ire oaralap weneu me irail patohwan apwalih. Journal kapwandalahr ong wie kupwuren mwurin rahnwet. Ire keriau, resolution calendar, kamwomwadahn pekipek nempe 90 lepin ial 26, kaweidodo, patohdo nin duwen Governor's Communication nempe 600 lepin ial 26, me idan epweldohn irail me apwalih seri pwelel kan, mwohni me pahn pato ni uwen tala 26,840. Tohndoadoahk kan me saikalehdi arail tungoal payday sang nan April oh mwohni wet en kak apwalih. Usuhs wiawiher ni usuhs 11 ei oh kamwomwadahn pekipek wet kamanamanlahr, resolution wet patohlong sang Chairman en mwohni, Senator Ricky Carl. Ire kesiluh iei Standing Committee Report. Standing Committee Report nempe 392 lepin ial 26, kapwandalahr ong imwin calendar en rahnwet. Standing Committee Report nempe 394 lepin ial 26, me idan kamwomwadahn kosonned nempe 475 lepin ial 26, me kaweid kanehnen mwohni nin duwen mwohni kedirekdahr sang audit me wiawiher ong budget pahr en doadoahk 2023, en kak kanehnehiong local government kan oh en sansal me percent 30 me pahn patohiong local government kan. Kapingamarangih 44,871. Kiti, 277,654. Kolonia, 166,198. Madolenihmw, 254,833. Mwoakilloa, 33,957. Nett, 18665. Nukuoro, 28,948. Pingelap, 76,930, oh percent 10 pahn kin patohla nan sapwellimarail Pingelap Municipal Trust Fund. Sapwuahfik, 38,702. Sokehs, 256,062. Uh, 1,007,430. Report wet, report lohng sang Chairman en Mwohni, iei Senator Ricky Carl. Standing Committee Report nempe 395, lepin ial 26, me pid Governor's Communication nempe 590, lepin ial 26, me pid ididahn Mister Anderson G. Booth ong member en Sports Commission, weliepen wehin Sokehs. Committee wet pil tuhwongehr nominee oh e patohwan me e inengieng doadoahk wet. Standing Committee Report nempe 396, lepin ial 26, me pid Governor's Communication nempe 591, lepin ial 26, me pid ididahn Mister Tosio Akinaka en kak iang wia member en Sports Commission, weliepen wehin Kolonia. Committee pil lukedohr irail akan sang ohpis en Kepina oh koaros utung nominee wet. Standing Committee Report nempe 397, lepin ial 26, me pid Governor's Communication nempe 593, lepin ial 26, me pid ididahn Mister Anderson Bonaparte ong member en Sport Commission, weliepen wehin Nett. Standing Committee Report nempe 398, lepin ial 26, me pid Governor's Communication nempe 589, lepin ial 26, me pid ididahn Mister Jerome Silvanus ong member en Sports Commission, weliepen wehin Madolenihmw. Report wet, report lohng sang Chairman en Social Services, Culture, Traditional and Historic Preservation, Senator Wilfred Edmund. Pil kalender, kamwadahn kosonned nempe 486, lepin ial 26, ong Nikeria oh Keimwseklahn Wadawad, me pid tehnweren ohpis me pahn patohiong Vice Speaker oh Floor Leader. Usuhs wiawiher ni usuhs 13 ei, pahieu soh, oh ehu abstain. Kamwadahn kosonned nempe 463, lepin ial 26, ni keieun wadawad, kaweid pe ni eh wia Standing Committee Report nempe 391, lepin ial 26, kitail en kak patohwan lohng chapter kapw ieu nan sapwellimatail Pohnpei Code, me pahn kaweid invasive species de meninkau. Oh kalelapak tohn wehi ong kesempwal en kosonned wet me pid patohlongodohn dihp suwed de meninkau kan, me rahnwet sairadahr wahnsahpw, wahnsehd, souset, soumwet, oh doadoahk kan, oh ieiasen nan rahn akan. Meninkau patohlongodo ni eh iang longodo sohp. Ehupene kesempwal en mie nanpwungen Pohnpei State Government oh agency kan, mehlel ohpis en R&D oh national government pwehn rop epwelpe. Kosonned wet kamanamandahr ni wadawad keieu, oh report wet sang Chairman en Resources and Development, Senator Bill Edward. Kamwadahn kosonned nempe 426, lepin ial 26, ong keriau oh keimwseklahn wadawad me pid wekdeklahn Chapter 8, Title 42 en Pohnpei Code, ong oaroahr dahndao oh rahr akan en kak audehla wasa kan nan souiso wehin Kitti. Usuhs wiawiher ni usuhs 18 ei oh koaros utung. Kamwadahn kosonned nempe 475, lepin ial 26, ong keriau oh keimwseklahn wadawad, kapwandalahr ong wia kupwuren rahnwet. Report wet, report sang Chairman en Mwohni, Senator Ricky Carl. Kamwadahn kosonned nempe 248, lepin ial 26, kaweid pe ni eh idanlong kamwadahn kosonned nempe 438, lepin ial 26, me kaukaweid wasa tikitik en kak patohsang nan moangen kosonned me mieier, me kaweid pe iei page 1, lain 2 mwurin Code en kak kasohrala. Page 1, lain 3 en pil kak kasohrala ni section 1, lain 38 of Title 18 en Pohnpei Code. Page 1, lain 5 en pil kak kasohrala Public Hospital oh patohwanehng Pohnpei State Hospital. Page 1, lain 5 en kasohrala Public School Meals. Usuhs wiawiher ni usuhs 17 ei, ehu soh. Mepwukat koaros report lohng sang Chairman en Resources and Development, Senator Bill Edward. Standing Committee Report nempe 385-26, nominee Anderson T. Booth en iang wia Board en Member Sports Commission, weliepen wehin Sokehs, usuhs wiawi ni usuhs 18 ei oh koaros utung. Standing Committee Report nempe 386-26, nominee Toshio Akinaka en iang wia Board Member en Sport Commission, weliepen wehin Kolonia, usuhs wiawi ni usuhs 18 ei oh koaros utung. Standing Committee Report nempe 387-26, nominee Anderson Bonaparte en iang wia Board Member en Sport Commission, weliepen wehin Nett, usuhs wiawi ni usuhs 18 ei, koaros utung. Standing Committee Report nempe 388-26, nominee Jerome Silvanus en wia Board Member en Sport Commission, weliepen wehin Madolenihmw, usuhs wiawi ni usuhs 18 ei, koaros utung. Mepwukat koaros report sang Chairman en Social Services, Culture, Traditional and Historic Preservation, Senator Wilfred Edmund. Ire tohrohr sang Vice Speaker, Senator Hudson Abraham, peki Committee en Roson Mwahu en kak rek oh kawehwe mwomwen soumwahu me patopato nan wehin Liki, me sohte kak ale sawas pwehki sawehwe me re patohwan. En sansal me soumwahu pwukat solahr kak kohkohla oh awih pasapeng sang MyCare. En kak sansal ma mehlel MyCare close, de ren kawehwe pwehki soumwahu en kak dehr lel soangen irair me duwehte met. Oh pasapeng en kak report do nan irair en wie lamalam tohrohr wet. Sang Chairman en Mwohni, en sansal me 11 Pohnpei State Legislature sohte itarki en MyCare doadoahk pwehki Pohnpei e kaulim oh wia kaudok limeidihdi ansou me soumwahu anahne sawas. Ni kuloak 10 en August 5, pahr 2026, pwihn en kou kosonned keisek ehu patohwan doula nan sapwellimarail wie lamalam tohrohr ke-29, rahn ke-20 nan Peilapalap, Kolonia. Sapwellimatail Speaker Marvin T. Yamaguchi patohwanehr loulou sang Vice Speaker Senator Wahnpoaron Hudson Abraham. Chief Clerk patohwan likwerih ong roll call oh pwehki e mie quorum, a ire oaralap pahieu me irail patohwan apwalih. Journal irail koaros patohwan utungadahr oh patohwan sapwellimankidahr. Ire keriau iei Standing Committee Report. Standing Committee Report nempe 382-26, me pid Governor's Communication nempe 588-26, me pid Kepina e patohwan sinlikoh keriaun Kepina en wehin Pohnpei. En sansal me sinlikoh wet kapil lellahng 11 Pohnpei State Legislature, oh en lellahng irail akan me kisinlikoh wet dokdoke. Oh en pil sansal me Chief Clerk pahn patohwanda cover letter me pahn idahn report wet ong pali kan me iang sansal nan sinlikoh wet. Report wet kapidolong sang Chairman en Mwohni, Senator Ricky Carl. Bill Calendar, kamwadang kosonned nempe 463-26, ong keriau oh keimwseklahn wadawad, me peidaido ni eh wia Standing Committee Report nempe 381-26, kitail en kak kapidolong chapter kapw ieu, iei chapter 4, Title 28 en Pohnpei Code, me iei invasive species. Kamwadang kosonned wet kaukaweid soahng siluh en mie. Keieu, kitail en kak doare. Keriau, en kak en tehk mwekmwekid en meninkau, oh kesiluh, kitail en kak en kauhdi tohtohlahn meninkau pwukat. Kaweid kan sang senator, irail senator kan patohwan utung oh en kak mie doarepe pwehn iang patehng national government oh NGOs kan ong dahme re tapiadahr ong meninkau me tohtolahr nan Pohnpei. Usuhs wiawiher ni usuhs 19 ei oh sohte me uhwong. Kamwadang kosonned nempe 475-26, ni keriau oh keimwseklahn wadawad, pahn wekidala sapwellimatail kosonned en lien mwohni wet ong nin duwen repwoht nin duwen kamidi eh kamanadahr nin duwen kadirekdahn audit me wiawi ni pahr en doadoahk 2023. Oh uwen debt me mie patopato ni uwen tala milion 1.5, a milion 1.5 en kak kanenehdiong local government kan nin duwen ruwesen poahsoan en kosonned. Me ruwese sohte tikitik sang percent 30 en mwohni me lohdi pahn kin kanenehdiong nan local government ni eh pahn kin peian uwen tohtohn wehi. Pil ni ansowohte kak kin idanlong kamwomwadahn wekidekla ong kosonned kan ong anahn karuwaru kan. Kamwomwadahn wekidekla nempe 442-26 me pekipeki uwen tala limenen pwehn apwalih irail peneinei kan me anahne patehng soumwahu kan me pekeder wehi liki ong ni anahn karuwaru. En pil sansal me 11 Pohnpei State Legislature sohte itarki uwen doadoahk me MICARE patohwanohng sapwellimatail aramas en Pohnpei. Kamwomwadahn wekidekla nempe 443-26 me pid uwen mwohni ieu me patohdo ni uwen tala 2,952 pwehn kopwurupwurlahng irail sounpadahk kan me pato iap ong MTEC de Micronesian Teacher Education Conference. Sounpadahk pwukat patohwan tengala nan wehin Guam pwehki Typhoon Buffy, oh pwehn sansal me United Airlines sohte apwalih irail wet. En pil sansal me Senator Mitaro Simina oh Senator Peteriko Irons Kalahngan en kupwur kan koaros, maing kumwail ketin mweier audepen program en wehi kat nan Legislature, peipei wong kupwuromwail kan sang radio en Pohnpei, nan station en Souviset, maing ko, minit 27 daulih kuloak 7. Oh mwohn roson program en kamwaite pen kupwuromwail kan nan nimenseng en rahnwet, nimenseng en Niare en sounpwong en August 2026. Audepen pakair kan pahn inenen sansalong kupwuromwail kan. Keieun pakair, pakair ong wehi pokon me Michael Panuelo, kapidolongehr pekpen karongorong koasoandi en rahn sohso, keieu Ioanis Panuelo me melahr ong ni pelien sahpw me mihmi derenier met, state en Pohnpei, kolokol nempe sahpw 023-9921. Sansal nan mapen sahpw 023-9929. Mehmen de mehkei me pehm mie arail pwong pelien sahpw kan me nempe sansal powe, kak en kapidolong repen pwung nin nting de pakair ni ohpis en mwoalen kopwung en sahpw, de ni ohpis en wehi met me uhdahn pahn kalelehki ohpis en mwoalen kopwung en sahpw ni ansou mwadang. Me mie arail pwong me pelien sahpw kan sansalehr powe, kak en kapidolong repen pwung nin nting de pakair nan irahn en rahn 10 sang rahn pakair wet kalahdahr. Pakair wet kodahr ni 13 en sounpwong en August, oh pahn sohrasang mene 23 en sounpwong en August 2026. Leo, audepen pakair me konehng en sansalong kupwuromwail kan. Pahn pid audepen pakair en pet, de petlahn, kaunopadahn pet sang ohpis en DNI, me pahn sansalong kupwuromwail kan ni patohwan wai. Arisap Transportation and Infrastructure, State of Pohnpei, Korona Pohnpei FM 96941. Request for proposal quotation, RFP, RFQ. Project title, Court of Lantern Fence Improvement, location, Kolonia, Pohnpei. FSM 96941. First, Pohnpei State Government will receive sealed bids of the Office of T&I on or before 3 p.m. local time on September 3rd, 2026, Thursday, for the furnishing of all labor, materials, and equipment necessary to complete the renovation works of the project under the contract entitled Court of Lantern Fence Improvement. Second, the project may consist of improvements to the existing perimeters fencing, site clearing, removal of trees, rocks, and other obstructions, construction of new fence foundations, installation of a new chain link fence with a sliding gate, installation of barbed wire to enhance site security, and demolition of the existing sidewalk along Ellen Young Road to accommodate the construction of a new entrance. Number three, all bids form shall be typed. All bids shall be placed in opaque envelope addressed as follows. Attention Administrator, Office of Transportation and Infrastructure, Pohnpei State Government, Kolonia, Pohnpei, FSM 96941. All bids shall be labeled Court of Lantern Fence Improvement and shall incorporate on the outside of the bid package envelope the name and address of the bidder. Number five, bid thus received will be publicly opened and read aloud by the Administrator of T&I or his designee at the Office of Transportation and Infrastructure, Pohnpei State, 3 p.m. local time on September 3rd, 2026, Thursday. Number five, site visit will be held at 9 a.m. local time on August 20, 2026, Thursday, then commencing at the Office of Transportation and Infrastructure for bidders to familiarize themselves of the actual site condition. This will be followed by a pre-bid conference at 3 p.m. local time on August 20, 2026, Thursday, at the Office of Transportation and Infrastructure, Kolonia, Pohnpei. Attendance in both proceedings is mandatory to be pre-qualified. Number six, copies of bid documents may be obtained at the Office of Transportation and Infrastructure. Bid documents are available for $25 only per project package. Payment should be made to Pohnpei State Treasury and Administration. Original receipt must be presented to the Office of Transportation and Infrastructure prior to the release of bid documents. Bid documents are issued in a complete package for each project. Number seven, contractors who currently does not have a Pohnpei State government contract for a project or are more than 50% complete on their state government contract are eligible to bid on this project. Number eight, interested bidders are required to update their qualification statement and construction clearances by completing the form, including the bid packages, and must submit the statement and clearances as part of their bid proposals. Approved by the Acting Administrator, Office of Transportation and T&I. Thank you. Kalahngan en kupwur kan koaros, maing ko me peipeian sapwellimar radio en Pohnpei, Radio V6AH, nan irair en ansoun pakair en nimenseng kapw en rahnwet me sansalehr. Ong kupwuramwail kan sang V6AH oh dahme sansal nan dokset nan station minit 25, kaulier kuloak 7, oh kitail pahn sapahlih nan kouspen program en kamwaite pen kupwuramwail kan ni ngilen Koht en Pohnpei kaselel kan me pahn kamwakamwaitewei kupwuramwail kan nimenseng en rahnwet. Kalahngan en kupwur koaros. Kalahngan en kupwur kan koaros, maing kumwail ketin kamwomwsang radio en Pohnpei, Radio V6AH, ni menseng en rahnwet. Konehng kitail en kedlahng ketin mwahngihpene audepen pakair me sang ni wasahn teikan kitail en mesenleng en menseng kapw en rahnwet. En sansal me soumwahu weather kan, pwehki aramas rotorot rahnwet. Konehng en sansal rahnwet pahn mie depweken keteu pohn wehin Pohnpei, oh uhlahl piht 1.2 ni kuloak 12, minit 1 daulih nin sohrahn en rahnwet, ngalangal mihmi ni piht 3.1 ni kuloak 5 minit 46 daulih nin sohrahn en rahnwet, leh ngalangal ni kuloak 11 minit 56 daulih mwohn souwasen rahnwet, piht 0.9. Uhlahl kuloak 6 minit 29 daulih ni piht 3.4. Ahng pahn sang nanpwungen palier oh palikapien wehin Pohnpei, nahn 15 kodolong 20. Oh ekei pak pahn mie timwenieng keteu nan ekei ansou. Ilok en maslikin paina nanpwungen palier oh palikapien wehin Pohnpei pahn kilelehda piht 5 kodolong piht 6. Kitail pahn kasik keteu nan ekei ansou pahn mie nansapwe. Oh kasikpen keteu me pahn mwepiong wehin Pohnpei rahnwet, percent 100. Pwong wet de pwongin rahnwet Niare, ahng pahn sang nanpwungen palier oh palikapien wehin Pohnpei ni nahn 15 kodolong 25. Pil kasikpen rotien keteu nan wehin Pohnpei pahn pil mihmi nahn 30. Kitail pahn kasik nansapwe. Ilok en maslikin paina nanpwungen palier oh palikapien wehin Pohnpei pahn alehda piht 6 kodolong piht 7. Wen lomwlomwur percent, degree 18, oh kasikpen keteu pahn mweredi pil ni pwongen rahnwet, percent 100. Lakapw Niesin oh nin soutikin Niesin, nanpwungen palier oh palikapien wehin Pohnpei, ilok en wen kehlail en kisinieng nahn 15 kodolong 25, pahn pil mie maslikin paina nan wehin Pohnpei nanpwungen palier, piht 6 kodolong piht 7, pahn depweken ekei pak pahn mwermwerahken keteu, kasikpen lomwlomwur en lakapw oh nin soutik en Niesin, degree 18, wen keteu pahn mweredi, kitail pahn kasik percent 50. Niepeng, kohlahng en rahn kaunop, ahng pahn sang nanpwungen palier oh palikapien wehin Pohnpei ni nahn 15 kodolong 10. Ilok en maslikin paina nanpwungen palier palikapien wehin Pohnpei pahn alehda piht 6 kodolong piht 6 kodolong piht 7, pahn depweken ekei pak pahn mwermwerahken keteu. Wen karakar en Niepeng, kohlahng en rahn kaunop, degree 30, wen lomwlomwur degree 10. Wen karakar mahlahng diaio, patpatohn degree 19, wen lomwlomwur en menseng en rahnwet degree 16, wen keteu me mweredier nan erein awa 24 patohlahr, wiadahr inches 6.22. Wen keteu me mweredier nan sounpwong en August wet, wiadahr inches 11.57. Ketipin pahn kihrla ni kuloak 6 minit 40 daulih nin soutikin rahnwet, oh pwurehng dakadahdo ni menseng en lakapw kuloak 6 minit 21 daulih ni menseng. Kalahngan en kupwur kan koaros oh kaselehlie maing ko. Iei met audepen pakair konehng en sansal ong kupwuramwail kan sang sapwellimar wasahn kair en V6AH, minit 35 daulih kuloak 7. radio ni pwonginyalemo. Pwe kepitikin ie me kita pahn one round across the flamingo. Ia wokida awiawi uk. Awiawi palin weremwen. Osdahk iskoe. Iskoe. Iskoe, iei kowe me pitiedi. Ilikideki lam kotoeiedi oh ni pwonginyalemo. Pwe kepitikin ie me kita pahn one round across the flamingo. Ia wokida awiawi uk. Awiawi palin weremwen. Osdahk iskoe. Iskoe. Iskoe, iei kowe me pitiedi. Ke soule silahte pwe ahi mehn mahso, kodoro waiesang. Tangatang kohdiwei. 1627, osdahk iskoe. Iskoe. Iskoe, iei kowe me pitiedi. Ke soule silahte pwe ahi mehn mahso, kodoro waiesang. Tangatang kohdiwei. 1627, osdahk iskoe. Iskoe. Iskoe, iei kowe me pitiedi. Iei kowe me pitiedi. Check it, check it, check it. Check it, check it. Check it, check it, check it, check it. Kaselehlie Studio. Kalahngan en kupwurpen koaros, maing kumwail ketin komwkomweisang Radio en Pohnpei, Radio V6AH, ni menseng mwahu en rahnwet, nan station en South minit 13 mwohn kuloak 8. Kaselehlie Studio! All right, all right. I'm feeling Pingelap right now. Let's go. Hey. I kin tiwokihla wehwe. Maing ko, kalahngan en kupwur kan koaros me ketin peipeiong sapwellimomwi kaping sehdan en V6AH Radio ni menseng mwahu en rahnwet. Kilangen nan station en souset minit 3 daulier kuloak 8. It's another V6 production. Introducing Ray, Kot, Rude Boy, Wawa, and Kichi Boy. Ia we keipweni, pohn ereksohn nan pwutak Pikiniap, Sokehs. Re ketin kupwure sapwellimahr Melkahka wet me patohsang pahn kupwuren Isonahnken en Sokehs. Isonahnken en Sokehs patohwan wiliandi sapwellime aramas akan oh sekerehki pahn kupwuren Mwohnsapw. Mwohnsapw oko en ketin lapwdingiding oh limehda sapwellime koul pwoatet de Melkahka pwoatet. Mwohnsapw oko re ketin kupwure, I patohwan wiliandi Isohko, Mwohnsapw oko oh pahda sapwellimahr Melkahka pwoatet. Kalahngan. Keipweni imwin wasa lapalap, oh ken wet wet met nohn apwal. Ni aht pahn sohpai wawenengieng, nan peikongin pahn mwohto helipi. Ei ni aro aden kopwur, ni limei kitsang namwen kaso. Oh malalen pwuki. Ei, ei, ir sohpeidi. Re ketin kupwure wahu pet, pwili sang ni limako. Kolonia sohpeidi ni limar wehio. Wehio wehin pwapwale. Ni limar iei kapwukohn wehi. At pahpa kelingapen wehi. Limehda kasohre kopwung. Menin kairoir iei sohpeidi. Se patohwan kupwurar rahnwet, peipeisang dawen kamwele. Oh pwilipwili dohna namwen kamwele kupwuroko. Patohwan dopilen kamwele, pwehn kamwele kupwurar. Engi, engi, sohpeidi. Ire ketin lapwidingidi. Menin kairoir iei sohpeidi. Kasohrala, kasohrala aramas. Ei, ei, ir sohpeidi. All right, na. Play them out, play them. Yes. Yeah, yeah, play them. Yeah, all right. I mih